Zzewwar-nnex, mamec xa teẓram, g uɣimi-ya wanita, i d-yusin bac ad yiri d rredd a wani mi yeɛlen ḍḍayf-nnex lḥali, المدرب السابق للنجم الرياضي بن طيب لكرة القدم مصطفى السماري. A wani mamec tuɣa neẓra marra, g ijj n ttesriḥ, yeɛlen x listiqala-nnes, wa yegga ttebrir di lweqt-nni أنه din تجاوزات, nix min isemma s خروقات. A wani mani ijj مجموعة n lmutatabbiɛin tuɣa ṭalben di ttaɛaliq, di ccariɛ, أنه min ɛnant nix arezzun ttewḍiḥ zi المدرب السابق مصطفى السماري. Tumat Semmari, tzemmaṛ tweḍḍḥeḍ min ɛnant lxuruqat? بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، tأسفex bezzaf. Zeɛma wa nwiɣ ad naweḍ ɣer lmustawa-ya. Nec nnhar amezwaru ggiɣ g lmekteb. U yeḥḍer ṛṛayes, yeɛni lɛeqd s yiri-inu d azira. Nwiɣ zeɛma nniya-inu nec, nwiɣ ad ḥeqqeɣ l'umniya n ṛṛayes, وهو الصعود. Ssmana-ya ggiɣ tizemmar ktar zi jjehd-inu bac ad iriɣ di lmustawa lmeṭlub i ljamiɛ. بالنسبة i lxuruqat, nix التجاوزات, din aṭas. Wa da isemmeḥ bu ḍḍamir-inu ad iniɣ kurc. Ḥit أعضاء المكتب يستاهلوا، ولكن احتراما للجمعية ad iniɣ rebɛaḍ waha. Arezzux yetsemma ad farqeɣ jar mi tuɣa da ṛṛayes d rami yuya ɣer ccɣel-nnes ɣer Fransa. Lmekteb tuɣa ixeddem, itban-d, issawar, itseqsa, itraɣa-d, iɛezzu-d, itcawar, iḥeṭṭa di ttadrib, مباريات ودية. Walakin rami yuya ṛṛayes ɣer lxarij, axmi ljemɛiyya wa ɣas bu lmekteb. Min teggen? Tadfen-ayi-d di ṣṣalaḥiyat-inu. Mayemmi? Wa das traɣid i win, mayemmi wa tsejjled win, u ḥetta ra nec mi ssawareɣ, yeɛni qqareɣ-asen i lmekteb mani s ikka, qqaren-ayi-d wa ǧǧi bu ccɣel-nnec, wa ǧǧi bu ccɣel-nnec. Neccin mamec tuɣa qqareɣ zi nhar amezwaru, yeɛni lmekteb wa ǧǧi bu zeɛma tadexxulat nix yeɛni ad nadfeɣ di ccu'un-nsen, wa innama ɣari ijj n lɣira x lfariq nix nnadi Nnajm Rriyadi Ben Ṭeyyeb. Yeɛni, matalan, ad nejbed ca n tmesrayin. Macina n waman tiri, matalan, tiri texṣar. Ileɛɛaben tɣiman amenni zi l'entraînement, qqimen amenni tɛayan. Ad ɛayen, matalan, azyen n tsaɛet, nix tisaɛet. Idan, ṣafi, iɛerreḍ aɛrur-nnes, itaḥ ad yaruḥ amenni bra dduc. Tina d lmasail itsemma i tuɣa, itsemma بالنسبة armi s-neqqar ixeṣṣa lmekteb ad yeḥḍer. Usin-d rebɛaḍ zi أعضاء lmekteb, nnan-ayi ra ɣad ifran. Nec, yeɛni, wa t-ufiɣ bu di lmustawa lmeṭlub bac as-d-raɣiɣ. Uca bdan tbeddaren xafit, lmuhim, yeɛni, ṣṣura-nni ca tuɣa din qbel, wa tci bu tenni. Ɛiwaḍ ay ɛawnen, nitni taɛeẓẓen. Tamezwarut ḥarxeḍ, mamec iga ubeddel xak iggen, wac di ttaɛamul nix g wawar, di ttaṣarrufat, mamec iga ubeddel xak iggen? Yeɛni, abeddel di lmuɛamala, di ttaṣarrufat. Matalan, arezzux ca ḥajet, ca n ṭṭalab li ṣaliḥ ljemɛiyya, nitni qqaren-ayi ruḥ xdem ccɣel-nnec waha, awi-d deg lɛaben, ruḥ ɣer lmelɛeb waha. Yeɛni, zi ssa, manawiya, zeg wami yuya ṛṛayes Ɛaziz ɣer lxarij. Yeɛni, tina d timesrayin. Tas-d, traḥeɣ nec ɣer lmelɛeb, Kipon itas-d, walakin bac ad yini, ixeṣṣ ad yini yiri lmekteb, ad iḥeffez ileɛɛaben meɛnawiyan, ad kisen yessiwer, ad twaran ileɛɛaben, yeɛni, lwujud n lmekteb daxel lmelɛeb. Fhemt? Nhar umi tuɣa d aɛziz, tuɣa tasent, nhar umi yuya, yeɛni, tina d nnuqaṭ i zi s-neqqar ixeṣṣ lmekteb ad yeḥḍer. Tawmat Ṣṣemmari, awani ttesriḥ-nni zi tṣerrḥeḍ di lmawqeɛ benti.com, i di tennid annahu di lxuruqat, iṣder-d ijj n lbayan zi ljemɛiyya n Nnajm Rriyaḍi Benti li kurat lqadam, qqaren days annahu ggin-ac liqala, mac d-yusan di lbayan, annahu ggin-ac liqala. Mac ɣa tarreḍ x manaya, min ɣa tinid? Di lqanun ubalu, yeɛni mara din iqala, itewqiɛ ttafawuḍ jar lmekteb d lmuderrib. Yeɛni lmuderrib iteṭṭef ttaɛwiḍat-nnes, sawa ɛla ḥsab ttafahum, mamec ɣa yegg lmufahama jar lmuderrib d lmekteb. Itiri din ttafawuḍ. Yeɛni, u nec qqax ggix istiqala. Li'anna, ac inix, nec tuɣa darbex. Derrabex belli, derrabex s ijj n mebleɣ, yeɛni wa tecbu, ad nini mebleɣ remzi. Fhemt? Ḥit texsex balun Bentayeb. Ɣari lɣira x tmurt-inu awwalan, li'anna ra nec mmi-s n Bentayeb, ɣari xas lɣira, bac ad zzux balun Bentayeb, ad yaweḍ ɣer ijj n mustawa ɛali, ad yaweḍ ɣer ijj n mustawa yuɛra. Yemɣar. U ddalil, illa nec ggix istiqala, yeɛni, ssekkex ɣer lmekteb ijj n lɛuḍu zi lmekteb-nsen, ssekkex-as, nniɣ-as, Allah ixellik, ruḥ ɣer lmekteb, qattaɛ-as-ɣasen. Qbel listiqala? Ha? Qbel listiqala, la, ɣa wani listiqala. Ssekkex ɣasen, itsemma tweḍḍeḥ xaǧ ddalil n listiqala. Ssekkex ɣasen ɣer lmekteb. Lɛuḍu-nni beɛda llan titiri kisen di lmekteb. Nniɣ-as qattaɛ-as ɣasen di ṣṣalir-inu nec. Iruḥ icawar lmekteb, inna-asen a weddi qa iqqar-awem Ṣṣemmari, qattaɛ-as ɣawem. Rredd-nsen, min d-nnan, nnan-as, ruḥ in-as i Ṣṣemmari, qa wa tettaɛsent ca. Fhemt? Inna-as lɛuḍu-nni mayemmi wa yettaɛs. Nnan-as belli yegga istiqala. Qa wa sent-icca, qa d netta i yeffɣen, d netta i yensaḥben. Wa tecbu d neccin i xas yuzzren, niɣ d neccin i s-innan qa ṣafi wa c-neqbir. Fhemt? Yeɛni tina d Tawmat Ṣṣemmari, cek muttaham di lbayan-nni iṣdar Nnajm Rriyaḍi Bentayeb. Muttaham annahu tuɣa tṣdart-id zik ca n ttaṣarrufat la axlaqiya, mac t-iweṣfen, annahu wa tli'iment ca ijjen d lmuderrib rriyaḍi. Min ɣa tinid cek di manaya? Yeɛni ruxa, mamec teqqar, wenni d aqemmum-nsen. U ɣir zzaysen ad inin awar-nni. Li'anna wa ufin bu ca n tewwart minzi di ɣa wajhen, yeɛni niɣ minzi neqqar zi di ɣa ḥeṭṭmen. Men beɛd, wa ufin bu min ɣa inin, anna wenni d awar-nsen. Nec, bennisba i yilɛaben, aqqayen akidi ila ḥedd l'an. Ɛemmas wa zzay ẓrin rɛib. Ɛemmas wa neqqax. Ɛemmas wa ggiɣ ttaṣarrufat-nni teqqaḍ amenni, mamec teqqaḍ belli qa din ttaṣarrufat la axlaqiya, yetsemma suء الأخلاق. Yeɛni bennisba i tmesrayin-a, ila ḥedd l'an, mazal ɛad ilɛaben aqqayen akidi mliḥ. S uya, yeɛni, bennisba i c ḥaǧa ad t-id-anix, li'anna tuɣa din ijj n muckil jar-ayi d nec d ijj n lɛuḍu. Yeɛni muckil cexṣi, xarij ɛan rriyaḍa. Netta lmuckil-nni wenni, yecti-t-id, yessidef-it-id ɣer lijtimaɛ, ggin xafi lijtimaɛ, bac, yeɛni, d ijj n nnuqṭa, izi, itsemma, izi di ɣa ḥeṭṭmen, matalan. Ijj n ḥaǧa tuɣa, yeɛni, tecbu di lmaydan ubalu. Xarij, barra ubalu, ssidfen-d nnuqṭa-nni, ssidfen-t-id ɣer lijtimaɛ, ggin xafi lijtimaɛ, ira ɣay-d rrayes, yenna qa ggin xac lijtimaɛ, belli qa ac-ggen liqala, qa men beɛd, ɣa uneggaru, yuqeɛ, qa la, qa wa sent-tegg bu liqala. Yeɛni trajaɛen. Yeɛni trajaɛen x yinat, yeɛni qber tegg-ac listiqala? La, qber. Men beɛd, zi ssenni, Nniɣ-ac tina, yeɛni nnuqaṭ tina خارج الرياضة, ssadfen-tent-id nitni ɣar ljemɛiyya, bac itsemma, yeɛni مشاكل شخصية jari d akides, wa jha-yi. Bara ubalu. Yeɛni balu d ij ḥaja ta d ljemɛiyya, s ij n lqima-nnes, s ij n lmuɛamala-nnes taṣebḥant, yeɛni ixeṣṣ wa tessid bu ca i kca. Tumma Ṣemmari, min zi dax ad tweḍḍḥeḍ, neccin di lmatch-nni, mamec tuɣa teẓriḍ, neḥḍa dinni, nqeṭṭeɣ di lmatch taneggarut i yelli si qala cek. U yeffun s ttaɛadul di llawra-nni. Tuɣa din ij n ulɛab yeḥtej أنه d alɛab, netta maci qa أنه d alɛab أساسي, tejjit di bara qaɛ, ur tesɛa di kraḍ, la. Tejjit di bara qaɛ. Iqqa أنه netta tira ḥsen zeg wenni tessira deg umcan-nnes, wa tessira. Wac nican ɣak can kis can حسابات شخصية, wa tqebbreḍ amni qa netta, nix amni d ubalu? لا. بالنسبة i ccexṣ-nni wenni, nhra ma nedkar isem-nnes. مفهوم؟ لأن nɛanit nican tuɣa yeqqar-asen belli yeɛni إما المدرب يا إما necc, حق التعبير-nnes ad yini min yexs. Walakin necc wa ɣari din bu lwejhiyat wa ḥsen zeg wa. وإنما necc nɛanni di lmatch-nni, ad inix mayemmi itsemma wa t-ssiraɣ. لأن nɛanni rekkzeɣ x الأجنحة aṭṭas. Netta itirar lmilyu, itirar rwesṭ. Rwesṭ, yeɛni din ilɛaben, din, tuɣa ctiɣ tlata n yilɛaben di rwesṭ, tnayen ur ten di tteckila resmiya, ijjen iqqim di kraḍ-a. Yeɛni tlata-nni d-ctiɣ-nni, bac twarix, ربما lmustawa-nsen ɛali xas netta, u wačči zeɛma qqas itsemma ṣafi belli wac d-ctiɣ, wac ṣafi nnihaya. Wa necc ssiwreɣ akis qbel. Wa s-iɛjib bu lḥal qa d wa d ttaɛamul n yilɛaben, man huwa عادي. Wa yetcti qa d ubuḍ, nix d مسألة عادية. آخر wa ra tinid i الرأي العام. Tani كإضافة can توضيح, nix ca ḥaja texs ad tinid i الرأي. Necc ɣari itsemma ij ḥaja tuɣa xsex itsemma ad t-inix. من بعد, arami ggix necc الاستقالة, ɛezzu tweḍḍḥeɣ i الرأي العام, i lmutatabiɛin d yilɛaben. Yeɛni ɣawani الاستقالة necc, umi t-ggix, nnix i yilɛaben belli qqimet, sejjɛeɣ-ten. Nnix qqimet g waya. Wa trajaɛet ca, لأن mayemmi, ɛad إلى حد الآن ilɛaben qqayen akidi mliḥ. Di lmuwaṣalat, traɣiɣ-asen عادي، مسألة عادية. U zi ssa, yeɛni, lmekteb zeg ay ffɣeɣ uyuɣ necc, twarix lmekteb yeqqed يوميا iḥeṭṭa di ttadarib. Iɛezzu, idwer itsemma min ac ɣa inix, deg ij n ṣṣura, wa din ij n lmuqarana jar rami din tuɣa ččix necc, d rami i d-yusa lmuderrib n jdid. Din lferq. Din lferq. Dewren ḥeṭṭan, dewren, tekkan-d ra nitni, ɛezzun bac itsemma ad ɣa uneggaru. Yeɛni, nnuqṭa-ya ta tbeyyen-d ij n ssabab zi lasbab n lxuruqat. I d-weḍḍḥeɣ necc. Yeɛni teqqaḍ أنه tuɣa ɣasen muckil akic شخصي. Tuɣa din lmuckil akidi necc weḥdi. Yeɛni ssabab mayemmi, الله أعلم. Tuɣa mamec d ac-nnix, din muckil شخصي, issadaf-it-id ɣer ljemɛiyya, itcewwac wenni, lɛuḍw wenni, itcewwac lmekteb, iqqar-as qa ggix ad feɛrex, ad feɛrex, ad feɛrex, dewren lmekteb, traḥen akis deg ubrid-nnes, dewrex necc weḥdi aqqayi din di lmidan, u rexxu qqaɣ-as i الرأي العام, yeɛni, mutatabbiɛin, ad tẓarem s tiṭṭawin. U tẓarem s tiṭṭawin-nwen. Yeɛni, qqan-d يوميا ɣer ttadarib. Ḥeṭṭan يوميا di ttadarib. Mayemmi ca rami tuɣa din ččix necc, tuɣa wa kidi ḥeṭṭan? Man ssabab? Man ssabab? U suya, yeɛni, min xsex ad inix i lmekteb, qqaɣ-asen, الله يهديكم. Yeɛni, ixeṣṣ ad tessarsem lmeṣlaḥa n ljemɛiyya فوق المصلحة الشخصية. والله يهديكم، والله يهديكم. Danita tqadact a ma Tṣemmari, mamec ixeddem rebda lmawqiɛ bentayeb.com, mamec ssen zzewwar-nnex annahu daiman din ḥeqq rredd, tuɣa din teggit ttṣriḥ, tuɣa din bayan, u ɣak ḥeqq rredd teggit, kadalik lmeɛniyin men ḥeqqhum ad ggen rredd ra nitni, wa ad tqadac aṭṭas. بارك الله فيك. شكرا. والسلام عليكم.